Пӑр ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерсех тӑратпӑр пулин те темшӗн пулӑҫсем ӑна шута илмеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Атӑл ҫинче пулнӑ инкек ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетет. Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫывӑхӗнче юхан шывӑн сулахай ҫыран хӗрринчен пӑр катӑлса кайнӑ. Унта 33 пулӑҫ пулнӑ. Телее ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитсе вӗсене ҫӑлнӑ. 33 паттӑр. Александр Пушкинӑн Салтан патши юмахне аса илсен ҫапла калама пулать. Анчах та ҫакна тума сӑлтав ҫук. Катӑлнӑ пӑр ҫинче 33-ӗн пулни кӑна пӗрлештерет Атӑл ҫинчи пулӑҫсене юмахри чӑн-чӑн паттӑрсемпе. Пулӑҫсене каласшӑнччӗ, аса илтересшӗнччӗ. Паянхи кун тата ытларах ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкар патӗнче Атӑл ҫинче питӗ тимлӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен Шупашкар ГЭСӗ ӗҫленӗ майӗн юхан шыв питӗ хӑвӑрт юхать Атӑл ҫинче. Шыв юхни пирки пӑр хулӑмӗшӗ те пӗрешкел мар. 5 сантиметртан пуҫласа 20 сантиметр патне ҫыран хӗрне патнерех илсессӗн. Пӗвесемпе кӳлӗсенче, юханшывсенче инкеклӗ вырӑнсем чылай. Сӑмахран, пӗчӗк юханшыв кӗрнӗ вырӑнта. Ҫыран хӗрринче йывӑҫ-курӑк ҫитӗннӗ вырӑнсенче те пӑр хулӑнӑшӗ пӗрешкел мар. Вӑл пӗчӗкленсе-пӗчӗкленсе пырать. Ҫавӑнпа хӗллехи тапхӑрта пӑр ларнӑ вӑхӑтра пурин те хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Хӗллехи пулӑҫсен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗлтӗрхи иртнӗ тапхӑрсене илсессӗн ҫак сивӗ ҫанталӑкра та пӑр хулӑмӗшӗ питӗ пысӑк пулсассӑн та пирӗн инкеклӗ самантсем пулса, ҫак инкеклӗ самантсем пирӗн снегоходпа ҫӳрекенсемпеле пулса. Хӗлле пуҫланчӗ кӑна-ха, ҫапах та инкексем пулма та ӗлкӗрнӗ. Телее, никам та вилмен. 2021 ҫулта ҫак тапхӑрта республикӑра 3 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.